Ahora te voy a mostrar cómo suenan los tokens de C4. En C4 hay 4 niveles de sonidos de propina. El nivel 1, que es de 1 a 4 tokens, suena así. El nivel 2, que es de 5 a 49 tokens, suena así. Y el nivel 3, que es de 50 a 249 tokens, suena así. Y el nivel 4, que suena de 250 tokens en adelante, suena así.